Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput, muminnermi oqaloqatigeereerlutik tussasserlutik arpasaqattaartut tassaapput tungujortunik kiatillit Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, taakkuunammivaat qalipaatinnaminnik qalipaateqarlutik uani unamminermi arsartut Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq. Muminnermi Aqissiaq pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Kussak ataaseraartoq. Unamminermi Aqissiaq siulliulluni isertitsivoq. Kussak ititsimut nalingileraluarpoq Peter Frederik Samuelsenip isertitaanik, kingornali Aqissiaq marloriarluni isertitsivoq. Kussak suli arsartut ilaannik amigaateqalaarami, taakku suli maanga Nuummut tikinngimmata, taanna paarlatsissaqarniarnikkut Kussammiut matugileqqajaavaat. Suu. Takussavarput mumereernermi qanoq arsarnerat ingerlajumaarnersoq, suli qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Dommerit siggareermata maannakkut mumereernermi arsarneq aallarteqqissinnaanngorpoq. Muminnissaq sioqqullugu Aqissiarmiut arsartuisa ilaat Salik Larsen nukkilinermigut annertoq oqarpoq unamminerup sinnera peqataaqqissinnaanaviarani, aamma ilaminit eqisimaartilluni isiginnaartut akornannut inissikkiartorpoq, nukkiliinerunerpoq imaluunniit ujallunik annersitsinerusimanerpoq, kisianni uggornarpoq aamma unamminermi siullermi iligiit kikkuugaluartulluunniit ajoqusertoqartarnerat. Tassa pissanganarpoq uani Kussakkut ima ikinnerussuteqarlutik sassaqanerminni immikkoortup aappaani qanoq arsarialersaarsimassanersut, imaluunniit pilersaaruteqarnersut. Arsalerissaqqilaartigut. Suu, arlaatigut aaqqiilaartussaassagami ima ikinnerussuteqarnertik malugileramikku naggataani. Unamminermi siullermi uani puljemi arsaattuni K-33 I-69-imut ajugaanikuuvoq. Taava takussavarput uani unamminermi kikkut pointinnattuujumaarnersut. Uani unamminermi unioqqutitsineq siulleq sekundit arfineq-marluk ingerlareeginnartut Kussammiunit piliarineqarpoq. Isertitsinissamullu aamma periarfissarsillutik. Mikki Petersen, Aqissiaminngaanniit isertitsisoralugu sisamaraartillugit isertitsivoq. Aana arriilli sinnerani. Niui akulloqqutilaannguarlugit. Suu. Inissikkamiulli una. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kisianni aamma aana isertitsinissamut periarfissarujussuaq. Unamminermi siullermi ajorsaraluarluni semifinalimut angunnissamut periarfissat nungunngillat, nungunnavianngillat, kisiannili unamminermi tulliuttuni tassa tamaviaarnerunissaq tassani piumasaqaataaginnarpoq. Suu. Nicky Petersen. Aqagu unamminissat pissanganartorujussuupput. B-67 Nattoralillu unammisussaapput. Angunniunnermi Nattoralik B-67-imut 2-1-imik ajugaanikuuvoq. Ullumilu Nagdlunguamut ajugaalluni aamma isertitseqqipput Aqissiarmiut. Nicky Petersen. Nicky Petersen pisassaanngivippoq. Taamaappoq. Aqissiaq tallimaraartillugu isertitsivoq. Tassa qasukkaqqalaarnertik nassaqqittuinnaramikku aamma tupinnanngitsumik immaqa nukippaalussuit atoreeramikkit immikkoortumi siullermi paarlatsillutillu imaat killeqarlutik pingasuinnarnik paarlatsissaqarami. Immaqa taanna assut malugeqqannguatsiarpaat. Kussak aqagu I-69-imut unammisussaavoq. Isiginnaarsinnaatitaasutut maani isersimallutik inersuarmi timersortarfimmi. Isersimallutik sinnaatitaasutut ilagivaat I-69-ermiut taaka sungiusaasui Knud Fleischer, anførerillu Atti Frederiksen, holdlederillu Kai Henningsen, isiginnaartut akornanniipput. Takusinnaasugut maanngaanniit malillugit taaka oqaloqatigeeqattaartorujussuupput. Suu. Kikkut sianigeqqissaarnissaat eqqartunnguatsiarpaat. I-69-imi tassa ajorsaraluarluni suli unamminermi tulliuttuni tamatigut ajugaasarsinnaaguni semifinalimut anngussinnaavoq. Kussammut uggornartuinaasinnaavoq. Arsartut pingasut suli tikissimanngitsut atortuugunikkit immaqa tamakkiisumik sakkortussuserisinnaasartik atornagu unamminermi siullermi ajorsassagunik taanna iligiinnut uggornartorujussuusinnaavoq. Aammalu unamminerit ingerlaqqinnissaannut pingaarutilerujussuulluni. Aamma massakkut inuusuttorpassuit inersimasunut appakaateqqaneranni pissanganartut ilaat René Olsen nunanut allanut sungiusaasoq massakkut soorlu isiginnaartut akornanni malinnaaqataavoq. Aamma ukua inuusuttorpassuit akornanni arlaat takusalerumaarpagut siunissami nunanut allanut unammisartunut peqataasalersimassasut. Maluginiagassat ilagilluinnarpaat Nattoraliup målimiittua. Taamaappoq. Unamminermi siuliani Nagdlunguamut unamminermi arsarnermi peqataalluartorujussuaq Nick Hermansen. Taanna aamma unamminermi arsarluarnerpaatut utoqqarneqarpoq. Inuusuttunnguuvoq kisianni assut unamminermi siuliani malinnaaffigisatsinni unammineq pikkunartorujussuaq imatut nuttaa puullaaqarpasinngivilluni eqqissilluni arsaqataavoq. Assorsuaq pikkunarami Nagdlunguup Nattoraliullu unamminerat målinik nikingassutaasut marluugaluartoq taamaattoq unamminerup naammassinissaa tikivillugu naligiiffioqisumik unammineq taanna ingerlavoq. Aqissiormiut periarfissarsiorput aammalumi tassa. Iluatsinngilluinnaqqissaaq. Iluatsillugulumi. Tassa tunioraatillarput. Tunioraatileriasaartarami Aqissiormiut kusanaavimmik. Taamaalillutik aamma periarfissaq. Aajuna. Titarneq tunorlerpaaq tikillugu periarfissarsiorsinnarlutik. Suu. Isertitsipput. Tamatumuuna Hans Ole Kleist isertitsisoralugu arfinileraarlutik arlatik ataaseraarput. Qimmakkaluttuinnarput Aqissiarmiut. Taamaappoq. Aamma Aqissiarmiut ukua paarlatsissatik atorluaqqissaarlugit paarlakaajaakkamik holditut sulinerat ataatsimut isigalugu agguataarillaqqipput assut. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqat avissaani aallartittussami Aqissiaq K-33 Qaqortumeersummut unammisussaavoq. K-33 ullumi aamma pointinneqarpoq. Puljemi taamaattumik inissisimallualerluni unamminerup siulliup kingorna. Kussammiuninngaanniit, Kussammiap kingulliulluni attorsimammagu. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Gert Skifte Aqissiaminngaanniit aallartitsivoq. Kilaasi siuangaatsiarsimagaluarpoq uteqquneqarpoq. Gert Skifte. Periarfissarsiorpoq. Tassa målinik tallimanik siuaqqagamik minutsit ingerlarujoornissaat Aqissiamut soorlu kissaatiginarsiinnaqqasoq. Suu. Unamminermi siullermi pointinik pissarsineq. Målinik tallimanik siuaqqapput imaattoq Aqissiarmiut. Taamaalillutik aamma imatut ulapinnissaminnik pisariaqartitsinngillat. Illuatungaani Kussammiut immaqa arlaatigut iliuuseqartariaqassanganaraluarput angummanniassaguni. Team time out. Suu. Kussammiunit piumasarineqarpoq. Naagga, team time outersinnaanermut una allagartaq Kussammiunut tunniunneqarpoq. Dommerinik nakkutilliiqataasuninngaanniit. Unammineq siulleq nukippassuarnik atuiffioreersoq ulluni tulliuttuni nukitsigut qanoq inissisimajumaarnerat assut pissanganarpoq takussallugu. Ullumikkut unamminerat aajuna aamma isertitseqqipput Aqissiarmiut. Nicky Petersen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tassa Nicky aamma arsartuangaatsiarpoq ullumikkut. Team time out. Kussammiit piumasarineqarpoq. Qaninnerusariaqarpugut suli. Qunungivallaarpugut akeqqagut attornissaanut. Ai, puigortuulaarsimavoq. Suli oqartiginnaaviuk nuisivisugut tassuuna katattarpagut. Sunaatigut alla oqilanerujuuvugut. Allaqattaaq ilaa. Ilaa. Apuutissagut ilaa. Utum tamaat. Måleriartarluta naammassinaviuk? Joo. Måleriartoqanngisaannarpoq. Aana haalaarivik immaqa suli måleriartoqanngilaq. Naammassisarlugu måleriartoqarpoq. Asuli arpattarnermut artinnguatsigu. Joo. Nuisagutta uninngaqqajaarsinnaavoq periarfissaq. Tumiukkutsigu asuli arpattajaaq. Uninngasorsuaq akeqqaaq. Ai, naanngilaq. Iluarserusutat arlaqaalupput. Suu. Kussammiut arsartuini. Kisianni una saassussinermi eqqartuinerupput kisianni aamma assersuiniarnerminni aaqqitassaqarput ukiut minutsit kingulliit Aqissiarmiut tikissimaneeruttaqattaaramik aamma. Suu. Taanna eqqarsaatigisassat Kussammiuni ilagisariaqarpaat. Tassami unamminerit tulliit naligiiffioriataassagaluarpata målit isertitat apeqqutaaleriataarsinnaagamik pointitigut naligiittoqariataassagaluarput. Kikkut semifinalimut angunnissaat eqqarsaatigalugu. Taanna uani unamminermi Kussaap isaatitsiffigineqarpallaannginnissani eqqarsaatigisariaqaramiuk aamma. Suu. Aqissiarmiut qiimmakkaluttuinnaramik. Kussammut ajornakusuulerialuttuinnarunarami. Aana isertitsinissamut periarfissaq. Torluanngitsoorneqarlunili. Sakkortuallaamik Kussammiut unitsinneqarmata. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 23, Jakob Thua Petersen. Thua Petersen. Takunngitsuulaaratsigu uani frisparki qassissaajasimaneq. Kussak marloraarnissaminut periarfissaqarnikuugaluarpoq nuinnissaq sioqqullugu. Suu. Frisparkit arfinilinngornerisa kingorna strafferluni isertitseriarami. Frispark. Atagu takussinnaassavarput qassingat. Frisparkip aappaat Aqissiamiit piliarineqartoq. Takannalu Peter Frederik Samuelsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Sinaatungaaninngaanniit Kussak aamma arsamik aallartitsissaaq. Søren Thorning Hansen. Aatsaannguaq frisparkiungajaavissoq. Naluara arsap uninnerani frisparkitut nalunaarutigineqassanersoq. Aqissiaq tunioraateruusaarpoq. Suu. Minutsit 14-iunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqissiaq massakkut inatsisimaffia uaniippoq. Tuaviuuteqaratik eqqissillutik arsaq kaavisinnerulaarsinnaagaluarpaat immaqa måli pivallaarunnaarlugit. Tassa ullut tulliuttut aamma suli unamminissat eqqarsaatigalugu. Aamma uani unamminermut paarlatsissaqarluarnertik Aqissiarmiut atorluarpaat. Suu. Arsartut anersaartulaarnissamut periarfissinneqareersut ilaat. Uani unamminermi arsarluaq Isertut Nikki Petersen sisamaraareersoq tallimassaa isertitsingajalluinnarpoq. Tassa Kussammiut malunnartumik kinnerussuteqarnertik arsaq paarlatsissani assut malugileqqagaat ersippoq imaat. Aamma isumaqatigiissutinik atuutsitsiniarnertik ajornartorsiutigilaarpaat taamaalillutik nukissaat killeqarpasileqqagami. Kisianni soorlu suut tamarmik Aqissiamut iluatsittaqattaaginnalersugut ittut. Taamaappoq. Peter Frederik Samuelsen kaajallariarsualaavikkaluarpoq. Qanormitaava tunioraanneq naggaserneqassava? Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq aamma måli toqqarsualaavikkaluarpai. Claus Egede uani unamminermi aamma Aqissiarmiuni tunorlerpaajulluarpoq. Kisianni aamma ula pisitaarujussuanngilaq uani unamminermi Claus Egede Aqissiap målimiittua. Målmandi ilanngullugu powerplayerlutik ingerlatsialeraluarsinnarlutik kitaasi målinut inissikkiartoqqippoq. Søren Thorning Hansen ungasianinngaanniit misiliigaluartoq målillu uniarlugit. Aqissiaq målininngaanniit aallartitsissaaq. Kussak periarfissarsiorpoq. Minutsit 11, sekundillu 30 missaa. Amigaataaginnalersoq uani unamminermi naammassineqarnissaanut. Aqissiaq fini marloraaqqalluni siuaqqavoq, Kussak ataaseraannarngallartoq. Tassa unamminerit aqagu nalunaaqutaq pingasunut aallarteqqissapput. Siulliullutik unammiumaarlutik B-67 aamma Nattoralik, unammineq taanna aamma pissanganassaqaaq. Periarfissarujussuaq Kussammiut taanna pissarsiarigaluarpaat. Taava aamma Sisamanngorpat unamminerit nalunaaqutaq pingasunut aallarteqqikkumaarput. Taava tallimanngorpat arsanngikkallassapput. Tassa unamminerit aallarniutaasut ullumi marlunngornermi, aqagu pingasunngornermi sisamanngorpallu ingerlassapput. Taakku ullut pingasut qaangiuppata inissilluarnerit marluk semifinalimut angutissapput. Taavalu nummer 3-tut 4-tullu inissittut inissinniunnernut appasinnerusunut inissikkumaarlutik nummer 7-inngorniuttoqassaaq, nummer 5-inngorniuttoqarluni, bronzennanniuttoqarluni kiisalu ajugaanniutivittoqarluni. Finale sapaatiuppat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani aallartittussaavoq. Arsaq suli univinngitsoq aallartinneqarmat sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitissanngortinneqarpoq. Uku unammisuusut una Aqissiap siuaqqanera allanngortussaanngitsutut isikkoqarmat unamminerup naammassiartornissaa soorluuna ataqqiinnalipajaaqqasutut inissisimaffigilerai. Aqissiaq aqissillutik tunuatungaani tunioraatsorusaarniartut. Team timeoutimut allagartaq Aqissiap. Dommeri nakkutilliisimut Lars Frederik Lundbladimut tunniuppaat. Aamma tassa ajunngilluinnartumik Kussammiut tunioraatserinnermi kingorna Peter Frederik Samuelsen isertitsisoralugu Kussak marloraartippaa. Tassa Kussammiut marloraartortaat. Atu team timeout Aqissiarmiuni. Massakkut siuaqqaaratta piumamut arsalertoratta. Arsarnerput atoqqiinnartigu nalunngilarput qanoq iliorutta en, to, tre ammarsinnaallugit. Ila massakkut upperilersissanngilagut. Ila Mikileeraq tunniukkutsigu talerput taamaatigussavaa. Tunuani. Aamma iluat taamaaliniartigu. Aana. Tallimaanissarput pisariaqanngilaq. Tunuarternissaanut piinnarlugu siuaruma. Taava uteqqissaaq taava nuisoqaannassaaq. Tunuani sakittaarta. Sisamaannaraluarlusi tunuani ingerlateqqaarsinnaavarsi aamma sapinngilarsi. Suu. Ila, ai, pinnguarnialertoratta massakkut. Ila. Iluatseqqilaartigu. Arsarnitsitat arsaqqilaarta. Ai. Ai, ai, ai. Iligiinni akisussaaqataasut arlaqarpalupput. Suu. Aqissiarmiut arsartuini. Taamaappoq. Tassa Kussak unamminermut utertinnaveersaarniarlugu. Aqissiarmiut isumaqatigiipput. Sulilu aamma eqeeraluttuinnartutut illutik. Suu. Tassa angutimmariaq piumasarivaa imaat arsarneq Kussammiunut tunniunnaveersaarlugu akisussaaffik suli paariniaqqullugu. Pinnguarpallaarnaveersaarlutik ingerlaqqullugit. Aamma Kussammiut aappassaa isertitsinertik qiimmaallaatigerpasittorujussuugaat. Suu. Sivisoorujussuarmik isertitsinngimmersuleraluaramik Aqissiarmiut tulliinnarmi isaatitsisut frispark. Frisparki liornerit qassissaa pilerpa taanna. Aqissiaq aallarteqqipput. Unioqqutitsinerit aappaat. Aappaat. Kussamminngaanniit. Ajunngivissimik. Tunuatungaaninngaanniit aatut tunineqaraluarpoq ingerlateqqinnera. Ima ajutuulaaramiuk. Arsarneq sukkatsiallappoq Kussak arsamik ingerlatsinermini arriigiallassimaarsinnarluni maannakkut sukkatseqqiallaqqavoq. Aqissiormiut periarfissarsiorput. Suliarsaq paarivaat. Nicky Petersen, Aqissiaq. Arsaq tulliani unippat allarterneqalaartussaarpasippoq. Suu. Minutsit arfineq-pingasut kiserngorput. Aqissiaq arfineq-marloqaqqasoq, Kussak 45 marlunnik isertitaqartoq. Tassa Kussak isertitsereernermi kingorna qiimmaallattut malunnarput. Kisianni aamma tunniussat arlalissuit ima iluatsinngitsooqattaarnikuugamikkit massakkut aamma soorlu takugukkit ima taakkua iluatsinngitsoortut inittortoortaramik arlalissuanngoraangami. Aamma tassa qasulernerup ilisarnaatigisagaasa ilaat. Suu. Qasulerneq malunnarsiartortillugu tunniunnerliuk amerliartortaramik. Aqissiarmiut tunioraannertik ingerlallualeraangamikku ajunngivissumik tunioraattarput. Suu. Aamma tunioraatipallannerup kinguneranik arlalissuarni isertitaqarnikuupput uani unamminermi. Aqissiap K-33-mut unamminissaa aqagu pisussaq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqata missaani assut pissanganarpoq. Qanoq ullumi pointinnattuusunut Aqissiaq unammillertigiumaarnersoq imaluunniit qanoq naligiitsigissanersoq taakkuussappata uani puljemi siuartuusussat. Tassa Aqissiaq måliminngaanniit aallartitsisussanngorpoq Claus Egede. Aallaqqaataaniit naqqatigut Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Tunniunnerliorneqarpoq kia siulliuffigissanerpaa. Minutsit arfinillit sekundillu 30 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa una unamminermi Aqissiap siuaqqanerata allanngortinniarnera ajornakusoortorujussuanngoqqammat tassa unamminerup sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaa Kussaap anguniaannaleqqannguatsiarpaa. Suu. Aamma pingaaruteqarami målinik amerlavallaanik ajorsarnereersaarnissaq unamminermi tulliuttuni målit apeqqutaaleriataassagaluarpata. Tamanna iligiinnut ugguataasinnaagami unamminermi siullermi målinik taama amerlatigisunik isertitsiffigineqarsimaneq. Suu. Imaluunniit nikingassutaasup taama annertutigisimanera. Aqissiaq periarfissarsiorput. Taakku qeqqaniittoqarpoq. Målmand sassarluarallartillugu Aqissiap isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarnera akornuserneqarpoq. Jakob Petersen, Aqissiaminngaanniit, eqqissiivilluni arsaq ingerlatinniaruusarpaa, taanna kingorna tungaaninngaanniit. Minutsit tallimaannanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqissiaq pointinnakkaluttuarpoq. Suulu periarfissamik. Aap, tassa Aqissiaq ajunngivissumik arsarneq aquppaat. Ulapippallaarnereersaarlutik. Suu. Arsaramik. Taanna team timeoutimik eqqaasitseqatigiilaarneq aamma Aqissiamut iluaqutaarpasippoq. Suu. Kussak unamminermut iserteqqippallaarnereersaassallugu angitimmariup eqqartoramiuk. Isertitsinissamut periarfissarujussuaq Aqissiarmiut pissarsiarigaluarpaat. Minutsit sisamat sekundillu 15-it amigaataaginnalertut. Tassa Peter Frieriup ilani piumaffigilaarpai aalanerulaaqqullugu, tassa arsaqarluni ilagisai imaat nikerarpallaanngitsoorsimammata piumaffigilaarpai nipini qaffalaarlugu. Tassa powerplay maannakkut Kussammiunit misilinneqarpoq. Takussavarput taanna iluatsissanersoq imaluunniit isertitsiffigineqaqqinnermik kinguneqassanersoq. Suu. Powerplay sakkutsialaagaluarluni kisianni aamma iluamik sungiusarluarsimanissaa sungiusarnermi pisariaqarami aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Aka Lyberth. Tassa uani isertitsivoq. Aatu Løvstrømip akunnattuugallannermi kingorna arsaarneqarami. Ima målerfigitinnermi kinguneqarpoq. Arfineq-pingasoraarlutik Aqissiaq. Kussak suli marloraqqasoq. Aamma aana periarfissaq. Søren Thorning Hansenip tamanna angumeqqarluinnarpaa. Iserteriagaa aamma målitoraanni aallaraluarpoq. Aamma Aqissiami pingaaruteqaleriataarsinnaavoq uani unamminermi målinik qassinik isertitsineq. Suu. Ukua I-69 K-33-lu nalingaatsiassagunikkit. Kikkut semifinalimut angunnissaannut tamanna atageqataasinnaammat. Søren Thorning Hansen isertitsivoq. Kussak pingasoraartillugu Aqissiaq arfineq-pingasoraartoq. Eqqaalaarsinnaavarput immaqa Kussaap tungaaninngaanniit isertitsisoqarnerani sunniuteqartoq. Ima tamani Peter Frederik Samuelsen marloraarpoq aammalu massakkut målertitsilluni. Aamma tassa. Arsaq. Sakkortoorujussuanngikkaluamik inissilluaannarlugu Aqissiarmiut isertitsipput. Clausip sakkortungaatsiartumik toraarsisumik tunniussaa isertinneqarpoq. Jørgen Peter Petersenimit. Aqissiaq qulingiluartillugu. Kussak pingasoraarpasoq suli. Maallaammi aamma målmandimik assistertumik takuguit. Ila. Lars Egede. Minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq puljep aappaani ullumikkut aamma pointinnattussanngorpoq. K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Unamminermi uani puljemi unamminermi siullermi I-69-imut ajugaalluni aamma pointinnareersoq. Uani puljemi ullumikkut pointinnattuusut imminnut aqagu unammissapput, pointinnanngitsullu aqagu aamma pointinnanniutivissorlutik unammisussaassallutik. Pointinna. Anninniutivis. Suu. Ingerlaqqinnissamut periarfissaqarniassagunik aqagu unammersuarniarunarpoq taakku aamma. Suu. Takussavarput Kussammiut paarlatsissamaataat suli Nuummut apuutinngitsut. Aqagu Nuummut apuussinnaajumaarnersut. Claus Egedep anginini atorluartaqaa målimiittuunermini. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Kussak. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Mika Mikaelsen. Arsamik aallartitsivoq. Aamma unamminerup aallartinnerani isersimavallaarnikuunngitsut. Suu. Aqissiarmiunut maannakkut isersimatillattaaneqarput. Aammami aqagu pointinnaqqinniassagunik nukiit tamaasa Aqissiaq pisariaqartissagamigit. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Isertitsivoq. Kussak sisamaraartillugu Aqissiarmiut qulingiluaraaqqasut. Taamaalilluni målini nikingassutaasoq tallimaannanngorallarpoq. Qanormitaava naaggaserneqassava? Aamma Nikki Petersen unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Isertitsivoq. Saa. Taamaasilluni qularnaalluartumik unammersuarnermi isertitsinerpaatut inissippoq Nikki Petersen, Aqissiarmiut normu 9-mik kiatilittaat. Soorlu aamma unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaanissaa ilimanarsinnaannguatsiarpoq Nikki Petersen. Søren Thorning Hansenip periarfissarsitinngilluinnarpaa. Aajuna. Ata Claus Egede pakasangajalluinnarpaa. Sekundit 19-it taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Assorsuaq aamma arsalerillaqqippoq. Tassa Gert Skifte. Gert Skifte. Aamma timini oqingerpisinnermut nikeriasaaqattaartarnerata. Taamaalilluta Nuummi timersortarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput naggaserlugu ullumikkut Aqissiaq quleraarluni, Kussak sisamaraarluni, Aqissiaq ajugaasoq. Atu uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinaanersoq tusaalaariarlugu. Tassa tupinnanngilluinnarpoq. Aqissiaminngaanniit Nicky Petersen uani arsarluarnerpaatut toqqarneqareersoq. Ullumikkut qujavugut, aqagu nalunaaqutaq pingasunut tanna aqqarngup missaaninngaanniit Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit aallakaatitsinerput nangissavarput, qujanaq ullumikkut malinnaaqataagassi. Qujanaq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.